Siemaneczko, dzisiaj chciałbym zrobić recenzję zapalniczki Zippo. Mamy takie pudełeczko, napis Zippo. Pokrycie pudełeczka imituje skórę. Z tyłu mamy napisane Zippo, to jest chyba model mojego Command Control. Tam pisze też Made in USA, czyli to jest oryginalna zapalniczka Zippo, to nie podróbka. Kupiłem ją na Allegro za 30 zł razem z tymi dodatkami to 50 zł, jakieś 40, nie pamiętam już, gdzieś tak koło tego, 60 zł, już nie wiem, to można na Allegro poszukać jej. To goście sprzedają, nie wiem czy dalej sprzedaje je, ale są z napisem DHL, bo tanie, dużo tanie. Chyba nie wyjdzie. Ja się to wsadziłem. Mamy zapalniczkę. Benzyna, której nie mam, bo skończyła się mi. Tu było, można sobie policzyć 1, 2, 4, 5, 6, chyba 6 tych kamyczków albo 5. Ja już używam chyba drugiego, trzeciego, już nie wiem. Mam taką zapalniczkę. Można tak krzesiwka wziąć, czyli wyjście na przykład ze zwykłej zapalniczki, na przykład z mini big, ale to nie wiem czy coś one to zmieni, bo one są cięższe i dłuższe. No i że na początku będzie trudniej naciskać. O, widzicie, knot tam jest. To chyba służy do tego, żeby się nie zamkło. Nie chcę się pokazywać. Tutaj mamy napisane już tam Zippo, czekajcie, Made in USA. Made in USA, widać. Tam widać jest. Zapalniczka wygląda tak. Po zdjęciu pokrywki. Tutaj się odkręca i mamy kamyczek. Zaraz to pokażę. Jak widzicie, on jest już dosyć wyczerpany i tyle zostało. Zaraz go chyba namienię. Jak widzicie, mam tutaj nic nie starty, już kamyczek. Zaraz go wsadzę i zobaczymy, jakie pierwsze iskry są. No jak się ucierał. Dobrze, już jestem, raz zobaczymy, jak wychodzi pierwsza iskra. O chuj, nie wychodzi. O ja, ale trudno. Jest. O shit. Ale to mocno. Ja się przyzwyczaiłem do tamtego. Jest już trochę trudno.